Pagi-pagi bana, waang lah ka rumah, maenggak-enggak bantuak ruak-ruak tangah sawah. Apakah maksudnya? Aden jadi curiga, mancaliak ang aden raso ka muntah. Saba-sabalah, Pak, jangan emosi dulu. Den datang bawa martabak, spesial raso mingkudu. Kang sogok den. Lamak sabana lamak, pasti apak katuju. Den tambah pulo jo rokok Samsu. Oh, ambek muko ang. Pura-pura elok, sadonyo ang baok. Martabak den dak nio, aden hanyo suko godok. Ang agiah aden rokok, lah jaleh den sasak angok. Apo mukasuik ang den disogok? Tapi ko kan makanan favorit apak. Ado carito nan den baok ka siko. Ha, apo tu? Nak mangecek jo apak ampek mato. Anak apak aden suko, calon ka bini ambo, satuju ko apak calon mintuo. Eh, alah. Lah dicubo diri waang tu berkaca. Bantuak lah buruak anak den pulo ang goda. Nyo sadang lah kuliah ka jadi bidan desa. Calonnyo alah ado urang Afrika. Eh, urang Kaliang, Bapak. Bialah, tapi kan banyak pitih. Cinto den bukan cinto biasa. Setia sampai ajal menutup mata. Ang lebay. Janganlah Bapak buat ku kecewa. Nanti ku minum, Pak, oi, racun mancik 3 kila. Oh, rancak, rancak. Oh, mantap. Idemu bagus sakali. Semoga itu cepatlah terjadi. Oh, tu maksudnyo apo sampai mati, Bapak? Kalau kau mau sabar menanti, Tantu iyo, Pak. Ku carikan Ambo titik. Jan kini lo, Pak. Baa kok ndak, Cang? Ambo alun sanggup lai, Pak. Alun sanggup, alun sanggup. Lah hamil anak den, alun sanggup kecek ang. Mamana, Pak, ah, sakali ko? Kini, mamana den? Deh, jadwal ambo padek kini, Pak. Eh, kecek ang samo jo main orgen ko. Sakali nikah, tetap menikah. Titik. Hore! Jadi awak nikah. Nikah dah, Budi. Eh, takeceh juo apak dek awak. Abi buah den.